fajná rybička na večeru. Debil! Jo, do mačky toto debil. Poď von. Dobre ti tam. Musím ho chytit, tá debila. Rychle, ponáhľaj mu. Čo? Ja. A moja hlava. Dorici, sa to fantastická stvorka. Joj, harmonika byla, dávajte bacha. Joj, čo také úzke robia také blbosti? Je to debil. To nemá živ. Joj, bolíme kríže. Bum. Jau, toto jak lokomotíva som nabúral. Pekná hlava. Haha, zoberiem zbraň a ho zabiju. Haha. Řeší. Fajná večera, mama me zbije, že som vpapal jej rybičku. Hej, to je moje. Au. To je moje. Kto zasnul? Jaj, do mačky, kto? Ja mačka, do mačky. Nevidíš ma. Ha. Nedá to. Ha. I believe I can fly. A fajný toastík. Fajný sandwich. Rybací sandwich. Haha, teraz vidíš. Au, môj chvost, ja do mačka. Au. Ty vole, to jaké sú, ne? Učiteľka utrala, že nemám do školy nosiť papier, za to som zo mne spravil papier. Ha, fajná večera. Ty, už mi. To je svinia. Kde si? Aspoň, že som ho tam uchpal. Joj, fajná večera. Ešte není dobrá, musíš u nás CKDO soliť. Haha, tu máš mrkvičku a ty poj. Jak to, že si ešte nezomrela? Dáme si tam mrkvičku, jo, jak fajno je. Domačky, kto tam dal môj chvost? Sakramentské práce! Česne. Čo to je atomovka? Labor! Žijú!